Nous sommes aujourd'hui mardi 15 février 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, président du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration, MPSR, prêtera serment demain en qualité du président du Faso, chef suprême des armées. Cette cérémonie d'investiture sera suivie du port des attributs de grand maître des ordres burkinabés par le président du Faso, le tout devant le Conseil constitutionnel. À travers un communiqué, le ministère de l'Habitat et de l'Urbanisme dit avoir constaté que dans le cadre de l'aménagement du canal Anayele et de Nyoko 2, des individus de mauvaise foi morcellent les rives droites et gauches du canal à des fins de spéculation foncière. Le ministère de l'Habitat condamne ces pratiques illégales et rappelle à la population que ces terres font partie du domaine de l'État et ne peuvent en aucun cas faire l'objet d'une vente ou d'une occupation sans autorisation préalable. Le ministère de l'Habitat invite la population à se méfier des individus mal intentionnés et à dénoncer. Le communiqué précise qu'aucun acte de jouissance ne sera délivré sur ces terrains. Toutefois, toute installation non autorisée sera démolie. Nous apprenons qu'un corps sans vie a été retrouvé hier dans un véhicule à Noncin. Salif Sawadogo, dit Lion du Nord, a été retrouvé, le corps criblé de balles dans son véhicule à l'hippodrome de Noncin à Ouagadougou. Notons qu'un avis de recherche avait été lancé le 12 février dernier avant la découverte de son corps. Au Mali, la junte militaire dans la charte de la transition a indiqué que Assimi Goïta ne pourrait pas se présenter aux élections présidentielles. La junte a adopté le texte pour supprimer le poste de vice-président de la transition pour permettre au ministère de la Défense et celui de la Sécurité d'exercer leurs fonctions. L'avenir des forces européennes au Mali est en discussion. Les ministres européens des Affaires étrangères ont eu une rencontre hier par visioconférence. À l'issue de cette rencontre, le ministre des Affaires étrangères Jean-Yves Le Drian a indiqué, je cite, «La France continuera de combattre le terrorisme au Sahel, mais pas au Mali. Un mini-sommet du G5 Sahel se tiendra demain. Ce sommet réunira les présidents du Niger, du Tchad et de la Mauritanie. Notons que le Burkina Faso et le Mali n'ont pas été conviés.» C'est cette actualité internationale qui met donc fin à ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info en mooré, c'est pour tout de suite avec Soumaïla Rabo. Bark peesem be ne yãmb fãa sẽn get Savan TV wakat kãngã wã ne zabre d sãn kẽed kiba koɛɛsã pʋga. D na n wilga yãmba tɩ tẽngã taoor soaba, lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, yaa beoogo la b na n wẽene n pidsi tɩ b na n zãg Burkina Faso ne pʋ-peelem. Wotone rat n yetɩ tẽn-gũudbã n yaa Conseil constitutionnel taoor dãmba nifẽ wilgame tɩ beoogã b na n deega b sẽn segd n deege tẽngã tab kaoore la b wilgi tɩ yaa bãmba n so tẽngã n zãada mosã nananda tɩ b wa kẽese wa tẽn-kug paale tʋʋmdã pʋga tɩ tõe tɩ b leb n wa wẽene wakat sẽn wate la fãa yaa tẽn-kug gũudbã yaa Conseil constitutionnel la rãmba n gete. Ministère ning n gete tẽn-gõngã yelle, garen-tẽmsã yelle, b maana moon koɛɛga n wilgi tɩ ãnna yell põa sẽn be zĩig ninga n kell n tak n kẽng wogle yõk de saka pʋg waood kaan wã, b sẽn maande koso kẽenga zĩig ninga wã neb n be beene goabg la rɩtgo n pasd zĩig sẽn dat n koos wotone tɩ yaa wa yaa bãmb soolem yaool n pa bãmb soolem, yaa leta wa n so. Yaa rẽnda tɩ b wilgd nin-buiidã moon koɛɛgã pʋga tɩ b yɩ gũusdba n da wa kẽes b menga wa vɩ pʋga tɩ bale nin-bãmba rãmbã n koosda fãa yaa zaalem. Ministère ning n geta tẽn-gõngã yella, galen-tẽmsã yelle, pa na n tol n wa bao sebre n kõ nin-bãmba rãmba. Rẽnd b pa tõe n wa wilgi tɩ yaa bãmb n so zĩisã ye. B kosa nin-buiidã me tɩ b maan kibare n na yet tɩ b sãn paamba bɩ sɩbgr sõma taba sã wa mik tɩ ned me zĩigã pʋgẽ me b na n wã zãnga. Ned a yembre n maan kaalem n zems rasmã pʋgẽ woto ne yaoolda maana moon koɛɛga n gẽesd neba vɩʋsg pʋgẽ. Noos n saka pʋga b wa mikame tɩ neda maana kaalem wotone yaa sẽn wẽ ne bugraoogo n dɩk n lebg n saglge b moan-billã pʋga. B yʋʋra yaa Salife Sawadogo tɩ nebã wʋsgra boone tɩ le Lion du Nord. Hippodrome n yaa noosẽ saka pʋgẽ wã la b yẽ neda wotone rẽ tɩ b maana moon koɛɛga n da gẽesdba février kuiirã sẽn 14 sẽn looga tɛka tɩ nebã maan sũ-sãams ne yella wotone. D sãn kẽng Mali, d na n tɩ wilga yãmb tɩ Mali député rãmbã zĩnname n lags sɛb n gese yaa Mali tẽn-kug bila n wilgi tɩ bãmb sẽn lebg n demsa to-to wã tẽngã taoor soaba Assimi Goïta sẽn zãad rũnã wã pa na wa tõoge n kẽes b menga wa na-baoor pʋga wa vote sẽn na n wa yãk Mali naabã sẽn wat poorẽ pʋg ye. B wilgame tɩ yẽ loogr poore b leb n lagsa tẽn-kug bila n boond tɩ Charte de la transition wã n gese n mik tɩ b na n yẽesa wa na-pɔgdengã sẽn da be beene wotone tɩ yaa bãmb n da segd n ges n yõ koglgã ne tẽngã gũube yella. Wilgame tɩ b sẽn yẽese nin-kãngã soaba zĩigã mosã wã yaa ministre ning n geta sodaasã yelle ne ministre ning n geta yõ-koglgã yelle n na n gese tẽngã gũub yell mosã tɩ bũmba fãa kẽng neere Mali soolem wã. D pa na n zãag ne Mali tɩ Mali yel-giti wã pʋga mikame tɩ Europe tẽmsã zamaan n dãmba wʋsgo minis dãmb n gete Europe ne zãma zẽns zood yelle b maana sɛk zaam n wotone n tũ ne internet sababu boond tɩ visioconférence. Yẽ taabã me yaa sẽn tũudẽ neb sẽn na n maan to-to b sodaasã sẽn da be Mali tɩ yaa wa Mali rãmbã pa leb n datba yĩnga. Yaa rẽnda tɩ sɛka sẽn wa n sɛ Fãrãs ministre ning n geta Fãrãs ne zãma zẽns zood yelle, Jean-Yves Le Drian, maana koɛɛga n wilgi tɩ bãmb na n kell n pa biis tãmsẽ wã n zab ne tãnsoab n wẽnsã la a pa na n leb n yi Mali tẽngã pʋg ye. Bale yaa wa Mali tẽngã rãmba b pa rat bãmb sodaasã rigda bãmb menga. Dẽnde beoogo la d na n bãng yella fasi fasi tɩ beoogo Emmanuel Macron yaa Fãrãs tẽngã taoor soaba b kosa sɛka ne G5 Sahel la tẽms nanamse, Niger naaba, Chad naaba ne Mauritanie naaba wotone. Mali naaba ne Burkina Faso naaba sẽn yaa sodaasã b pa bool bãmb tɩ b wa naag sɛkã wotone la kiba nan ta tõndo. Pʋʋs la barka y kelg sõn la ges sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.